tsoom ywg uas cov mos thiab tshua, nrog rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yog. Zoo siab uas hnub no rov qab tau los koom nej los yog rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Xws li hnub no qhov kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus no yog kuv yuav los tham ib sob lus tso rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog ua lub caij lub nyoog xwb thiab yog. Yog li ntawd tsis pub kom nkim peb lub sij hawm muaj nuj nqis, yog li ntawd kuv yuav muab tham sob lus no rau peb ib tsoom Hmoob Nplog los yog muab xa kiag rau tus niam tsev muaj lub npe hais tias Cua Yaj ntawm no yog ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav muab nws ib sob lus coj los tso rau peb sawv daws tau mloog ua ntej no tso. Yog li peb xav caw los mloog nws sob lus no, tom qab ntawd kuv mam rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab yog ib tsoom phooj ywg. Lawv niam poj niam nco thiab ho, ces nco kawg thiab os, rau qhov tias lawv niam poj niam ntawd mas kuv yeej ncaj kuv tus poj niam kuv yuav tau 42 xyoos, nws twb tsis tu kuv zoo npaum li os, Cua tu kuv na. Nws tej tseem ntxuav yus tej qhov quav, kuv tej poj niam twb tsis ntxuav yus qhov quav na, ces ntawd ces tu yus zoo tshaj plaws li. Tej tseem nco thiab ho, rau qhov tias Cua ntawd ib niag me me ais tab sis coj xub kawg thiab os. Xes hlo liab qab mas koj ntsia mas yus yeej xav ua tam sim ntawd xwb ho. Niag me me ais tab sis nqaij ceev kawg. Tig los pob tw tuaj los cob xub os, tig los xub ntiag tuaj los cob xub li. Yeej nco kawg thiab os, nws Cua ntawd na, nws los nws yeej nco kuv tshaj plaws li lawm. Kuv tsis tshua hu nws, tab sis nws hu hu kuv kawg li, nws hu hu kuv kawg li. Kuv hu sis nws niam txiv los teb muaj ib zaug, nws tseem kuv hais tias, pab koj tu siab yawg, pab koj tu siab, kuv tsis ua los koj muab tsa tuaj kuv ua ces pab koj tu siab. Yeej qhia qhia ncaj rau koj thiab yeej sib nco heev na, niaj hnub nim no yeej sib nco pab koj tu siab. Yog tias koj tsis xa tuaj ces twb tsis muaj plaub ntug na, tim koj, koj xa tuaj xwb ne, koj xa tuaj ces pab koj tu siab. Kuv hais kiag no rau nws ces nws tsis teb, nws yeej tias nws txhaum. Nyob li sob lus ntawm no yog ib tsoom me phooj ywg uas cov mos thiab tshua yog, kuv xav hais tias nej los kuj yeej hnov ib yam nkaus li qhov kuv hnov thiab, nej los yeej pom ib yam nkaus li qhov kuv pom thiab yog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus yog. Mas yog li nyob li uas qhov teeb meem ntawm no kuj yog hais tias, hais txog rau peb Hmoob Nplog thiab yog hais tias tau muab tej niam tsev txiv tsev coj mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj ces txog thaum kawg kuj ho rov qab nrov uas ncha moo lug rov qab los rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tej me pob ntseg thiab yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog. Xws li sob lus ntawm no lawv kuj yeej muab tham los yog kuv kuj yeej tau muab tso los mas lawv kuj yeej tham txog li ntawm tus Cua ntawm no yog mas kuj yeej yog ib qho hais tias txaus txaj muag los yog hais tias txaus xav kawg nkaus li thiab yog ib tsoom phooj ywg. Cov ua tej zaum yuav tsis luaj twg tiam sis cov tsis ua tej zaum yuav ib nyuag khib zog thiab yuav muaj txoj kev xav yog vim lawv cov ua no ces tej zaum lawv kuj ho ua tau nyiaj lawm thiab ces lawv kuj tsis nco qab nco txaj muag rau leej twg thiab yog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Vim rau qhov yus yog tus ua lawm ces qhov zoo thiab qhov phem los yus yeej txaus siab tag nrho rau, tiam sis mas nyob li luag tus tsis tau ua no ces kuj yog ib qho teeb meem hais tias cov tsis tau ua kuj yeej puas koob puas npe nrog rau tus ua lawm thiab no ces kuj yeej muaj txoj kev chim los yog kev xav kawg nkaus li thiab yog ib tsoom phooj ywg. Yog li no, tus tib neeg uas nws ua no lawm kuv xav hais tias tej zaum nws tus me niam tsev txiv tsev los tej zaum yeej muaj txoj kev yam txaus siab hlo uas sov siab kiag rau txoj kev uas nkawd ua no uas tau txais paj ntsig los ntawm nyiaj txiag uas yog xa rau sab txawv teb chaws los yog ib tsoom me phooj ywg. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tsis ua li qhov uas zaj lus uas tau muab tso los rau peb sawv daws tau mloog no thiab yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thiab li nyob li zaj lus no mas kuv yuav muab tham kiag rau cov tib neeg, yog kuj tsis yog tias txhua leej tiam sis mas kuj yuav muab tham rau cov tib neeg uas nws tag lub tswv yim los yog lub paj nyas uas nrhiav nyiaj nrhiav txiaj uas yuav muab poj niam me nyuam los yog muab tus txiv tsev niam tsev coj los mus dag muag npe tham hluas nkauj los yog tham hluas nraug uas yuav luag tej nyiaj no yom. Mas yog li ntawd kuv thiaj muab tham rau hais tias peb cov Hmoob Nplog tim no ib txhia mas kuj yeej tsis ua, tiam sis yuav muab tham raws li cov ua xwb. Mas yog li cov ua ntawm no raws li daim duab los yog zaj lus uas lawv tab tom muab tham kiag ib me pliag dhau los mus no mas kuj yeej pom tau hais tias cov niam tsev txiv tsev uas nws ua li ntawd uas qhov lawv tau muab hais los ntawm no mas kuv kuj muab xav ntawm kuv ib leeg xwb na, kuj yeej tsis tau muab xav hais tias yog tas tus los yog hais tias yuav yog tiag tiag yom, tiam sis tas li kuv muab xav hais tias peb txiv neej no los ib yam nkaus li yom, mas yog li nyias txawv nyias thiab ua neeg nyob no yom, peb yog txiv neej ib yam nkaus tiam sis mas tej zaum lub siab lub ntsws nyias ho coj txawv nyias thiab yog ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd, muab tham rau ib niam txiv ntawm no uas tus cua no los yog nws tus txiv tsev thiab yom, mas yog li tej zaum qhov nkawd ua ntawm no ces kuv muab xav hais tias tej zaum muab nthuav li no rau lub zej lub zog paub vim yog nkawd yuav muab tham rau ib tug twg xwb no ces kuj yeej yuav muaj txoj kev txhaum thiab yom. Ces yog li ntawd, ces cov Hmoob Nplog no thiaj li pheej cia tej poj niam no coj mus tham Hmoob Mes Kas, ces kom Hmoob Mes Kas mam li ho muab nws nthuav tawm los tso rau saum huab saum cua no ces sawv daws thiaj li tau hnov thiab thiaj paub no yom. Qhov no mas kuj muab xav hais tias tej zaum nyob li lawv cov txiv tsev los yog cov niam tsev no mas lawv yeej txaus siab hais tias xav muab qhov teeb meem no los yog xav muab kuv tus txiv no tham tawm kiag rau lub teb chaws los yog lub zej lub zog nrog paub hais tias kuv tus txiv no mas nws kuj yeej yog ib tug tib neeg uas hais lo lus kiag hais tias tej zaum khoom ho loj thiab ces tsis zoo tham ces thiaj li muab mus dag Hmoob Mes Kas li nyiaj ces kom lawv thiaj tau muab tham tawm thiab no yom, zoo ib yam li zaj lus uas dhau los mus ntawm no. Mas kuv muab ntsia lawm, ib tsoom phooj ywg yom, yog li tsis yog hais tias peb tseem me me los yog me nyuam yaus uas yuav tsis paub yom, peb yeej loj loj lawm mas kuv muab xav tias vim lawv tus poj niam no ces lawv kuj yeej xav tham hais tias me tiam sis nqaij ceev los yog khoom loj los yog hais tias txawj hlub txiv neej los yog txawj ua ntau thaj ntau tsav ntau yam uas ua rau txiv neej nyiam thiab no yom, ces nws kuj xav kom lub zej zog paub los yog lub teb lub chaw paub hais tias nws tus niam tsev no mas nws kuj yeej yog txawj ua ntau yam ntau tsav rau txiv neej uas ua rau txiv neej qaug hlub thiab los yog hais tias khoom loj nchav thiab no yom, ces kuj ho tsis zoo tham thiab no na. Ces lawv thiaj li ho tau muab lub tswv yim sib dag mus rau Hmoob Mes Kas ces thaum no Hmoob Mes Kas lawv ho mam li muab coj los tso nthuav tawm rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus paub, mas thiaj li yuav tsis txhaum no yom, vim rau qhov hais tias piv txwv li kuv tus poj niam yom, kuv niaj hmo pw thiab niaj hmo nrog nws ua niam txiv li no ces yog kuv tham ces tej zaum poj niam thiab kuv yuav txaus siab los tshuav tej neej tej tsav yom, luag yuav tsis txaus siab rau kuv. Ces yog li ntawd lawv thiaj li sib tuav tswv yim tham Hmoob Mes Kas uas dag Hmoob Mes Kas li nyiaj noj li no kom Hmoob Mes Kas thiaj li tau muab tham hais txog uas qhov ua dev ua npua li ub li no yom ib tsoom phooj ywg. Mas kuv muab tham kiag hais tias peb Hmoob Nplog no tej zaum lawv yeej nyiam mus li qhov ntawm kuv tham no tiag ib txawm tsis tag los tej zaum yuav yog li ntawm ib nrab thiab yom ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd cov tub ua YouTube los yog lawv yeej tau muab hais tso rau saum huab saum cua no tsis yog tsawg tsawg lawm thiab yog ib tsoom phooj ywg. Hais txog muab poj niam mus khwv nyiaj nyob rau sab teb chaws Amelikas uas yog dag ua nkauj ua nraug kom tau luag li nyiaj coj los siv no mas yog li ntawd thiaj yeej pom tau hais tias tej zaum yus tus poj niam los yog nws tus poj niam los yog hais tias nws tus txiv yom, txog txij nws cia mus no ces nws yeej xav qhia rau lub teb lub chaw paub los kuj yeej ntshai tsam tej kwv tej tij los yog tej neej tej tsav hais thiab ces nws kuj tsis zoo muab tham rau leej twg ces nws thiaj li yog tau muab lub tswv yim kom tham Hmoob Mes Kas li no kom dag tau nyiaj ces Hmoob Mes Kas thiaj li ho yuav muab nws tus txiv los yog tus poj niam no coj los mus nthuav tawm hais tias, thiaj li yuav hais txog li ntawm qhov ua dev ua npua hais txog hais tias uas khoom loj, hais txog li tus txiv ces hais tias khoom loj khoom nchav yom, ho hais txog li tus poj niam ces kom hais tias khoom nchav los yog ho txawj ua ntau yam ntau tsav los yog tus ho zoo li cas los lawv thiaj li muab tham tawm es thiaj li tsis txhaum rau tej niam tej txiv los yog tej neej tej tsav thiab no yog ib tsoom me phooj ywg. Mas yog li ntawd kuv xav hais tias tej zaum feem coob los yog feem uas pheej muab tso poj niam los yog tus txiv mus nrhiav nyiaj ua dag kev nkauj kev nraug rau cov thaub laus los yog cov pog laus nyob rau sab teb chaws Amelikas no mas tej zaum lawv kuj yuav nyiam mus feem li kuv tham no lawm thiab yog ib tsoom me phooj ywg. Vim rau qhov hais tias lawv yeej muaj hais ua ntu zus los tiam sis mas peb Hmoob yeej tsis tso tseg li no mas tej zaum lawv yeej nyiam mus li no lawm yog ib tsoom phooj ywg uas txhua leej txhua tus. Ho nyob li cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv uas nyob rau sab teb chaws Amelikas uas tau pheej ho yuam kev los yog hais tias tab meeg tham rau luag tej poj niam no los kuv kuj yeej nrog nej zoo siab kawg nkaus li thiab yog ib tsoom me phooj ywg. Vim rau qhov hais tias ua li cas ho hais tias nrog nej zoo siab, vim rau qhov hais tias yus tus poj niam los yus yeej tau, luag tus poj niam los yus yeej tau thiab yog ib tsoom phooj ywg. Peb txiv neej no xuam coob coob uas cov tau ces yog hais tias yus tus poj niam los yog cov hluas nkauj no ces kuj yeej yog tias kuj yeej yog suav yus luag tsis txheeb lawm thiab yog ib tsoom phooj ywg. Tiam sis ho hais txog li ntawm hais tias yus yuav muab luag tus poj niam coj los ua nkauj ua nraug los yog tham txog qhov ua dev ua npua li no no ces kuv kuj hais tias peb txiv neej no los kuj yeej yog muaj qee leej xwb thiab thiaj ua hais tias muab luag tus poj niam deev tau ib yam li yam txaus siab hlo uas tsis muaj plaub muaj ntug ib yam li cov Hmoob Meskas ua no thiab yog ib tsoom phooj ywg. Mas yog li ntawd kuv kuj thiaj li yuav nrog cov Hmoob Meskas no zoo siab hais tias txawm poob me ntsis nyiaj los qhov no peb kuj tsis khe thiab yog vim peb txiv neej lub siab loj loj li thiab. Tsuav peb poob nyiaj me ntsis los tsuav peb ho tau deev lawv poj niam los yog tau pom lawv poj niam li uas khoom loj los yog me tej ntawd xwb ces peb yeej hais tias kav liam thiab yog ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd cov uas Hmoob Meskas uas tau pom pom no los kuv kuj vam thiab cia lub siab tas zog hais tias nyob li yog nej txawj ua los yog txawj ntxias ces yeej meem ua yeej meem ntxias kom cov tib neeg uas lawv tsis tau muaj txoj kev thim xav txog li ntawm yus tus poj niam tsev los yog tus txiv tsev uas ua li no rau luag lwm tus es luag muab nthuav tawm rov qab los rau sawv daws hnov li no yom. Yog ho tsis txaj muag no los kuv xav kom nej cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws tim ub ko nej ho yeej meem ua thiab. Nej los yeej meem ua thiab yog ib tsoom me phooj ywg thiab yeej meem muab uas tej poj niam uas xws li cov niam tsev txiv tsev uas dag dag nej li nyiaj no yom, mas nej yeej meem muab tham kom tob tshaj qhov ntawm no thiab yog ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawm no qhov nej muab tham ntawd mas kuj yog hais tias zoo kawg nkaus lawm thiab, tiam sis mas kuv tseem xav kom nej ho muab tham kom tob zog qhov no kom seb lawv ho puas paub txaj muag rau peb ib tsoom Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los yog hais tias ho txaj muag rau tej niam tej txiv thiab es kom lawv ho hloov pauv lawv tus kheej thiab yog ib tsoom phooj ywg. Vim rau qhov hais tias yog peb nyob teb chaws no yog peb tham no ces peb yuav raug plaub raug ntug lawm no yog ib tsoom phooj ywg. Mas yog li no kuv thiaj xav kom nej niaj lwm zaus no ces nej tham nej yuav tsum muab tham kom tob zog qhov uas nej tau tham los ntawm no thiab. Tus poj niam twg ho tus tau muaj tus txiv los yog tseem muaj tus txiv uas khov kwb kho tseem los mus dag nej li nyiaj li no thiab no ces nej ho yeej meem muab tham kom tob dua qhov no thiab hais txog nws uas lub neej los yog hais txog nws khoom qhov khoom no mas nej yeej meem muab hais kom tob thiab hais kom tshaj qhov ntawm no ntxiv thiab yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, mas kom nws ho txaj muag thiab es tom ntej no thiaj li ho tsis muaj cov ho los dag dag nej ntxiv lawm yog tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau sab teb chaws Amelikas yog. Mas yog li sob lus ntawm no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no rau ib tsoom phooj tsoom ywg los yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yog nej ho nrog mloog xwb xwb. Mas yog li ntawd txawm kuv ho muab tham tej lo ho tshaj zog lawm los vam thiab cia cia lub siab tas zog hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab yog ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd thaum kawg no tsuas foom kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau nej tej poj niam me nyuam los yog nej tsev neeg kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb yog ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus.